Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó, yián tó aijja binnar tiyat asé, añára kilip beci fúinni, añárar muhtaram Habibullah Taj sábor torfóttu fúinni, yar bade añár muhtaram boro bái Muhammad Nur Muhammad Yunusor kilip ó fúinni, ede maze maze Doktor Bashiror kilip ó fúinni, Moloi Iliyasor kilip ó fúinni. Toi héçe dase fúinni de héçe hás gorí Moloi Iliyas hoódde híba ek ek thaimor maze ek ek dhilla, ek ek torfale hotá hoó. Híyar baade yó zedún hotábattára íbar hotá fúinni, gail di hoók, giya di hoók, héçe kissú hotábattára gehri hákikot táke. Toi ehón ziyán 11 minit be kilip hoiyé, híyanor maze hé mutaalek añí kissú goto hailla hotábattára hoiyí, zará naki moidanor maze lamiyaré fitna tuaito sar. Endilla jihador moidanor maze kissú asé, ziyán, "ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة." Mani hítara tuáñr maze aiyére, tuáñr khilalor maze aiyére, cúdu ezaf quantity re, ezaf quantity daháibo de. Kintu híyanor zoriya cúdu banai tara fitna talac goribo de asé. Te héndilla hodukkún Rohingyar bútottún ziín hátiyar dóijje, héçe bútottún kissú manúic moidanot lamiyaré, tarár zoriya kissú ham óibo de no, bolki fitna óibo de yián dahá zar. Yián hailla añí ekka gorí hoiyí. Te ehón yiánor maze Moloi Iliyas hoóde íbaye furafuri hone goródde, ki no goródde, yián dase íbaye furafuri hoói aiccé. Toi yar baade arekkán ziyán naki Doktor Bashir sábe hotábattára hoiyé, toi iín hás gorí íba nizoré nize ekkán koumi hotá hoóde héndilla ekkán nizoré nize híyan dawa goijjé. Koumi ham goródde héçe bútottún. Kintu eçe diyán kilip ainné, iínor zoriya yián buzá no zadde, íbaye koumor ham goródde yián. Bolke íbaye koumor maze adawoti goródde yián buzá zar. Kiyólla añí koumor ham goródde óile, honó uggwá party, tonzim koumi ham goródde óile, añáttu híyar mukabalar maze koumi ham gorá foribó. Zodi héndilla no ódde óile, zibá koumor ducmon asé, hás gorí duniyai beggúne, Rohingya beggúne yiánor maze ettefak de, Rohingyar ducmon Mog adde Borma. Dinúwa Rohingyar ducmon. Héçe zodi honíkiye zodi hítara tini torofor mikká zodi honíkiye sáñt dedde óile, yián fura Rohingyar ducmoni, ducmoni goródde yián buzá zaibo. Te héndilla kissú Rohingyar torfóttu kissú manúic óiye ducmonor sáñt dedde yiánor maze. Te ehón ítarar mukabalar maze íbaye Doktor Bashir hoódde ki Moge beggún lofálaiyé de yián zaga baade. Te yiánor maze yián íbar tarif gorér. Te yar mukabalar maze zará naki ARSA héçe ham gorér, tara ki ham gorédde híyanor maze íbattún cók cuba óiye de tór maze manúicoré kissú manúic loi zaibálla, híyanor maze zai dibálla, saibálla, hodukkún manúic íbaye híinoré, zedukkún lawazemat asé híinoré íbaye loibo, goríbo hoór. Toi héddur lawazemat híinoré no goríyaré, zibáre sáñt der, zibár mikká sáñt íba óiye, ehón Mogoré sáñt der no niya, Mogor dase ziín ókkol boyan gorér, Mogor kamiyabi ókkolóre zubanottún endilla gorí boyan gorédde, zendilla naki nizor ekkán fotá hásil óiye de héndilla ekkán, Islamor fotá hásil óiye de héndilla ekkán, héndilla goríyaré nizor maze kúci zahir goríyaré boyan gorér. Toi ítara tó héçe Arkanor zominor maze asé. Tohón tarár zubani ki asé, ehón ARSAr mutaallik? Moge ki hoór? Mogor zubanottún Moge ki hoór? ARSA hoóde íba héçe ki gorédde, híyan Mogor zubanor maze, zibá naki fura koumor ducmon. Ei ducmonor zubanottún ki fúna zar ARSAr mutaallik? Toi híyan fúni baade híbattú híyan kafi buzón accíl ARSA ham gorédde híyan. Ar mattor noiya gorí ar hodukkún di feçaibo hoódde ARSA ki gorédde, ziíne ARSAr hemayet gorér, fuk zugór hábar, átiyar loi guré hán hoódde híyan ammá de íbattún yakin no aiyér de hétolla manúic hodún di feçaibo hán hoón no niya. Toi yakin, zaráre yakin goijjé, zaráre nizor bútore gola loiye, Mogore, toi Mogottú híyan ítarar mutaallik tafsara tafsil bábe fúni no farér né, Moge zubane ki hoór, héndilla Bormaye ki hoór, héndilla añára eçé fúni no niya, Bormar zubanottún adde Mogor zubanottún ítara ki hoói aiyér de ARSAr mutaallik. Toi híyan fúni baade uddúa híbattún híyan kafi no buzér. Te ar hodukkún manúic ziín naki zaráttun ekkán hon kalla ze zeddúrot asé ehón hálator uore kiyó taawun bil elom, taawun bil mal, héndilla taawun, zoban, bil kaul, héndilla gorí modot gorá foribó de hodukkún ehón hálot ói giyói. Ze zeddúrot asé, íbattú aññí hoddúrot modot gorí faijjúm, añáttu hoddúr modot goríbar giya asé, capacity asé. Te héddúror mazé híyan modot gorédde híyanor mazé íbattún zudi ocánti lagedde óile, te íbattún ehón hálotor mazé nize baze zaiyóre saá foribó. Nize baze Mogor híkkattú zaiyóre itará ki gorédde híyanor mazé saá foribó, otóba Mogor sáñt dedde óile Mogor torfottún híyan malumat tattú, íbattú luwa foribó. Te híbaye nize baze ekerar gorér. Mesalor torfore uggúa maincé ekkán zagar mazé hímmotor muzáhara goijjé de óile, te añáttu híyan kobul goríbolla nái. Te aññí ki hoiyúm? Zodi héddur hímmot ódde óile añár gaçar duattú aisái. Te aññí ziyán naki añár gaçar duat tottú hímmot óile añár gaçar duattú aisái hén hoónor motolob óilde íbattún hímmot asé de yían. Hétolla aññí híbar hímmot dekkí de hétolla. Híyan aññí yían demand goijjí de. Añár gaçar duattú zaibálla aññí kiyólla motolob goijjí de, híbaye oinno arekkán zagar mazé hímmotor muzáhara goijjé de hétolla. Tóile híba, Daktor Bocírottún yían híbaye mani loiyé de tonzim, ARSA tonzim héçe asé de híyan. Héçe tákiyaré hítara héçe kissú ham gorédde híyanor híbaye híyan kobul goijjé. Te ehón manúic hodukkún toiyar gorédde, ítara ham hoddúr nogorér, gorér, ítara giya hoçé ki nogorér, híinoré saibálla di façádde óile. Te yián honó híbaye hámaka ítara golot gorédde híyan golottán sai aibálla hén hoódde noó. Íbattún ze ekkán adawot yá de noforot dilor mazé foida óiye, toi híyanor mazé uitará manúic ziínoré zaibálla hoór, ítara zudi nozadde óile, uitará ham ziín gorér híinor mutalek mane ekkán monfi isbat sabit goríbálla bóli aró. Mane, dehón aññí hoilam de itarár babote dunu aññí muúmikká geilam, itará nozar kiyólla. Tóile itará nozar de híyanor motolob óilde ki, uitará uçá ham nogorér. Foila tuáñr zubanottú yían ítara eçe ham gorédde yíanor mazé, ítara fuk zukór hábar de yíanor mazé, tuáñr zubanottú yían ítara eçe asé de yíanor mazé, tui tuáñrttú zubanottú neille no ni. Ar ekkán zagar mazé ducmonor mukabalar mazé, ducmonor asé de zagar mazé manúic ín asé de óile, héçe ki ítara héçe penik hádde né? Ítara héçe dhoóñr dhoóñr bilding bañdí héçe roiyé de né? Ar tuñí zai baade hítara héçe bilding bañdedde híyan, hítara héçe cúndor gom gom hána biriyani hádde híyanor sóbut ana foredde né? Toi tuñí ziyán naki Mogor sáñt diyére Moge lofélaiye bóli hoiyére ze ekkán Mogor ekkán, Moge Mogottú to loibar honó taakot nái. Mogore hí Bormaye tarár politik loiyére, tarár planning loiyére, tará ekkán dizar goi de ekkán zaga. Ekkán honó bul giyan no furaiyére. Uggúa government, hókumot hísabe zeddúr mukabel gorá foittó, héndilla honó ekkán uggúa bagiye mukabel no goré de, uggúa bagiye mukabel goré de, héddur uddúa mukabela no goríyére uggúa hókumote hodukkún terrorist partyre, dhahaitore zaga dizar goi de híyan fura Bormaye hoór. Fura Bormattú híyanore boyan aiccé, beggúne hoór. Yar baade yó tui Moge mari lofélaiye, Mogottú power ói giyé goi. Héndilla hoiyére tuñí ze ekkán naki maincóre Rohingyar bútore ekkán fitna dhailto sór. Yar baade arekkán ziyán naki aññí manúic hodún ziín naki 40 zonoré aññí mane di feçáiyum, ziín naki guzorer, no guzoriyére tuáñra zaisó. Ar hítara nozadde óile uitará ham gorédde híyanoré tuñí dase no de híyan sabit goríbolla hoiyére ziyán naki propaganda ekkán goittó sór. Híyanor zoriya tuñí kessú no buzó de híyan. Daktor Bocíror hétab eriya. Híyanor zoriya tuáñttú dilor mazé adawot yá de nofrot asé de híyan añára buzí faridde. Tuñí koumor ham gorédde híyan, añára híyan buzíbar honó eçe tuáñr kilafor mazé honó ekkán nái. Kiyólla tuáñttún honó ekkán eçe koumolla bóliyaré ham goríbolla héndilla ekkán planning sára. Bana cúdu Mogor sáñt, Mogor bade Moge gorédde híyanor mazé, híyanor kamiyabiré, híyanoré bana muúntu aníbolla, híyan dahá zadde baade oinno honó ar tuáñttú planning nái. Bas Mogor híyanor muúntu anon, Rohingya kessú ham gorédde híinoré, no de híyanoré, ói de híyanoré uddúa no bóli hoiyaré, kessú manúic no fán gorí toiyar goríyaré hítara no gilé, no zonor sóbut mazé, no zonor mazé tuáñttú yiánoré daháito mone hoódde ki ítara ham goríya no. Kiyólla aññí manúic di feçáidde híin ítara zoiya no. Híyan héndilla abe buzá zadde. Hétolla yar agottú no hás goríyaré Daktor Bocír sábor hotá hoó zadde, manúcore, mani ekkán nofrotor mazé, adawotor mazé aiyére, endilla goríyore koumore fitna, koumor bútore dháli don. Kissú koumor bútottún tuáñr hotár mazé buzí no faredde ítarare, tuñí de asé ítarare aró bekuf banai felon. Kiyán zará utarar faribá, zará tuáñr de asé andá tokolid gorér ítarare faribá de. Zará koumor bútore koumolla buli ar kissú bafer, koumolla tahakik gorér, hondilla goillé keén óibo, keén no óibo, ítarare tuñí honó hálotor mazé tuñí ítarare bekuf banai no faribá. Ehón duniya yián, eggúa insane areggúa insanore ze honó torikattún bekuf banai farde héddur nái. Há, utara asé zará andá tokolid, honókkan sisor uzu, elómor uzu, Kuran hádisor uzu no sa, cúdu bana insanor mikká saiyére, e sisor aciya asbabor mikká saiyére, endilla kissú sisore kobul gorí félai de, ítarare faribá. Ítarare yó hoddúr faribá de, zeddúr foijjonto ítara nize baade tahakik goríbolla no lame de óile. Te tuáñttú eddúr durottún, 8 9 házar durottún manúic hodún toiyar gorí aré uçí di fathá foré hoilé, te yían tuñí de asé yían to bicí bodda bekufi. Tuáñttú yíanor malumat loito mone hoilé tuñí zaráre support gorór, Mogor hañsé malumat loi faribá. Yar baade aró ziín naki Bangladecor mazé asé, ziín naki ítarar ducmoni gorér, ítararé furaibálla ducmoni gorér de hodún Bangladecor mazé nái, ítararé lama diyaré só. Ítararé lama diyaré hoddúr tiki fare só, hoddúr tiki fare só zaga yíanor mazé.